Sraith Pictiúr over a ceathair. Bhí méid siopad a ruc le mí ar padidir lá amhain. Thuaimid go lear an bháil ar an was, agus fricmuid an lear éad siopad a ruchta ar a trí a chlog. Bhí méid glór ag radio nua, agus thonig méid ceann jazz I bhainniú go bhhain ar €8. Bhí méid bras ásta leis an phráis sin. An sin thuaila méid chalínbog ag cíniú. Bhí a cuid grúig a dú agus bhí a súil gorim. Dúirt sí go raibh sí cailte. Bhí agla an dó an orthaí an crater bort. Thóg mu dí go dtí an ifig. Chuir siad fógra amach fuhí. Thug siad a hainnim, bríd, agus dúirt siad go raibh sí ceithre bliain a d'aois. Bhí si ag cíniú an tamar fad agus bhí trua agam dí. Sa dearú tháinig a tuismitheoirí. Bhí si sonna sásta éad a eiceáil. Stad siad an cíniú. Bhí a tuismitheoirí lán sásta, agus thug siad €20 dú mar bhrontan is bug. Thuaim mééis Jack sa siopa agus cheannaí mé an radio sin. Ní aine mé dearmad ar an chalín jazz sin.